Hola a todos, hoy hablaremos sobre los soplos en el corazón. Tranquilos, son más comunes de lo que imaginan. Un soplo es como un sonido extra que el médico escucha al oír los latidos del corazón. Algunos pueden ser ligeros al escucharse y otros son más intensos. Pero, ¿qué significa esto? En la mayoría de los casos, los soplos no son motivo de preocupación. Y en estos casos, se les llama inocentes porque no afectan la salud. A veces desaparecen solos o se quedan ahí sin causar problemas. Sin embargo, en otros casos, un soplo puede indicar algo más serio, como una válvula del corazón que no funciona bien o una comunicación abnormal entre las cámaras del corazón. Por eso, es importante que acuda al médico para que lo revise. Con chequeos regulares se puede saber si hay que prestarle más atención. No olvides que tener un soplo no siempre significa que algo anda mal. Es solo una señal de que hay que revisar más. Así que la próxima vez que oigas la palabra soplo, no te asustes, infórmate y cuida tu salud cardíaca.